My name na Sultan Gbana from Efraya. See how we dey cook ogbono soup. You go first put water for pot. The water boil fine. You carry fish or meat wey you get, you put am, the thing done. Then you come carry ogbono, you put am. If oil dey, you put am, you cover am. When the thing don done go far, e boil go far, you put salt, you put Maggi, you check whether the thing dey in order. When the thing don remain small to done, you cut your hot leaf, you put for the ogbono, for the soup. So ogbono soup dey sweet. Ogbono soup, since ogbono e get oil for body, and oil e dey give us energy to do work. Na the thing wey ogbono dey very, very important. And that hot leaf wey you cut so put for that soup, the hot leaf na spice, e dey very good for the system of the body. Have you ever visited Efraya or any other place in Etung local government? We would love to hear your experience. And stay tuned till next time when we will bring you more recipes from other regions in Nigeria.